Nā, kua mutu rā te tatari, kua oti i ngā uri o Te Whakatōhea te pōti mō tā rātou kokoraho tiriti, he kaupapa i kitea te tōtara wāhiruatanga o te iwi. He tata ki te 70 ōrau o te iwi i whakaae ki te whakataunga nei, ā, hei whakawhānui ake i ngā whakaaro mō te kaupapa nei, waimarie rā tātou i tētahi o ngā kaiwhiriwhiri mō Te Whakatōhea a Māui Hudson, kua hono mai i Ōpōtiki rānō Māui, tēnā koe. Kia ora, tēnā koe. Nā, kua pōti te iwi, 67 ōrau i whakaae, e koa ana koe ki tērā o ngā whakatau? Āe, kei te tini, tino harikoa te, te rōpū whakahaere i te, tēnei o ngā kaupapa, ā, kei te harikoa katoa ngā kaumātua, ā, ngā pakeke, ā, ko rātou kei te kitea kanohi i te otinga o tēnei o ngā haerenga. Nā, kua, kua oti te pōti nei, ka pēhea nei te hirahiratanga o ēnei hua mō te iwi whānui? Kua kōrero mai koe e harikoa ana a ngā kaumātua otirā koutou, engari ka pēhea mō te iwi whānui, Māui? Oh, harikoa te iwi whānui. I runga i tēnei, um, tēnei āhuatanga o te, te haere whakamua, uh, e hia ngā tau um, ka noho mātou i raro i te, te pōhara, uh, i roto i te mamae, ā, kua tae te wā kia nehua te toki o te riri, ā, ki te Karauna, ā, te toki o te riri kei waenganui i a tātou, ā, kia ora anō te iwi, ā, o, kia whai oranga anō te iwi, ā, ā, mō te apōpō. Mm. Nā, atu i tērā tata 70 ōrau, he neke atu i te 30 ōrau o te hunga kāre i whakaae ki tēnei. Ka pēhea nei te mahi tahi ki ērā kia koke whakamua ai te kotahi o Te Whakatōhea? Koinei te āhuatanga o tēnei o ngā, o ngā whakataunga, ā, ko ngā, ko ngā hua, ko ngā rawa ka taka ki te iwi, ka, ā, ka riro ki te katoa. Mō te katoa ngā painga. Nō reira, mā mātou anō e noho tahi, i runga i te whiriwhiri i ngā, te whiriwhiri i ngā tangata hou, ngā kaihoe mō te waka hou o Te Tāwhara o Te Whakatōhea, ā, mā tēnā ka whakakotahi ai mātou i runga i te whakaaro kotahi. Mm. Nā, āhea tīmata ai tērā o ngā whakatau i wēnei tāngata hou, otirā i, i, i wēnei hui, ā, e, e kōkiri ngātahi ai koutou? Āhea tīmata ai? Well, kua kōrero kē te, te iwi, ā, me ō rātou hiahia kia haere whakamua i runga i tēnei kaupapa, ā, ka tatari mātou, ā, mō ngā Minita, ā, mā rātou anō e whakaae. Ā, ā tērā tau, ā, ka tū te, ā, te hainatanga o tērā o ngā, tērā o ngā whakataunga, ā, kia ono ngā marama, ā, me, me hui anō, me pōti anō mātou mō ngā, ā, mō ngā tangata hou. Ka pai. Atu i tērā, ka aha te iwi ināianei? He aha ā koutou mahi ināianei? Kua oti te pōti, ā, ka pēhea te Whakatōhea ināianei? Ka pēhea te tēpu whiriwhiri ināianei? Oh, well, e, ko te hiahia ka haere ki te pāti. Hoi anō, me tatari kia, ko te pae, ko te pohea, te pae tawhiti kua tata, hoi anō, kāre anō kia mau. Kia mau anō te, uh, tēnei o ngā, uh, tēnei o ngā kaupapa, āe, ka tini harikoa mātou. Ka pai. Māui Hudson, tērā kaiwhiriwhiri mō Te Whakatōhea e mihi ana ki a koe, kua rangatira te karere i a koe i tēnei rā. Māui, tēnā koe. Tēnā koe.